Номер 10, Нагорный Артём. Номер 12, Кафизов Артём. Номер 14, Жигалов Евгений. Номер 88, Шадрин Антон. Номер 5, Муфтахов Ленар. Номер 11, Миронов Павел. Номер 17, Андреев Павел. Номер 2, Першин Андрей. И номер 44, Глухов Иван. Тренер команды Кирилл Краснопёров. Матч судят. Судья Мышкин Герман, город Ижевск. Второй судья Комаров Андрей, город Ижевск. Хронометрист Андрей Забер, город Ижевск. Команда СТН «Нефтяник» играет в синих футболках и ветро-синих. Номер 1, вратарь команды, Кудрин Александр. Без номера Абашев Роман, вратарь команды. Номер 3, Емельянов Алексей, капитан команды. Номер 13, Мымрин Евгений. Номер 10, Биджиев Эльдар. Номер 5, Куриков Ярослав. Номер 11, Кутлеменков Сергей. Номер 7, Коробейников Алексей. Номер 4, Ефросиньев Сергей. Номер 6, Вишняков Дмитрий. Номер 9, Быков Виталий. Мяч в ворота команды «Победа» забил Емельянов Алексей, номер 3. СТМ «Нефтяник», первый фол. Торпедо, второй фол. Торпедо, третий фол. Находим вверх. Паша. Смотри, смотри. СТН Нефтяник, третий фол. Мяч забил Мишляга Дмитрий, номер 6, команда СТН «Нефтяник». Нефтяник. Последняя минута первого тайма. Емельянов Алексей. Торпедо. Второй фол. СТМ «Нефтяник», первый фол. Предупреждение получил Коробейников Алексей, номер 7. СТМ «Нефтяник», второй фол. Мяч забил Емельянов Алексей, номер 3. СКФ «Нефтяник» 3. СТФ «Нефтяник» тайм-аут. Защищает Меджлис К, номер 10. СТМ Мискяйнен четвёртый фол. Мяч забил Емельянов Алексей, номер 3. Давай ещё один тайм.